Дорооболоруҥ! Эһэ бу прямой эфиргэ Бүлүүттэн Манчаары оонньуутун көрөҕүт. Манна алаас улуустартан, Сунтаартан, Намтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, куораттан, Чурапчыттан, Намтан кэлэн кытта сылдьаллар. Сиэйэ улууһуттан уонна элбэх-элбэх сирдэртэн биһиги дьоннорбут кэлэн Саха оонньуутугар, Манчаары оонньуутугар киирсэллэр. Нууччалыы этэллэрин курдук «Будь победить сильнейшим» барыларыгар үтүө ситиһиини баҕарабыт. Манчаары оонньуута уон ахыс сылын ыытыллар Манчаары сүрэҕин аһаҕал өлбүт аккыытата билигин кыылыллар айылҕа үҥкүүтэ Күнүм аллан, күнүм аллан, күөрэй тусхал туналыах арчы Арчы Билигин Сунтаар улууһуттан сирдэртэн араас сирдэртэн кэллилэр. Сунтаартан Хотун Бүлүү өрүһэ. Билигин Сиэйэ улууттан араас кыттааччылар кэллилэр. Көрсүөххэйин Бүлүү Сиэйэтиттэн араас омуктар кэллилэр. Билигин Саха сирин бүлүүлэрэ үүрүөхтэрэ. Билигин Кэтэһиилээх түгэммит дьэ кэллэ. Билигин Анатолий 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 Вячеслав Анатольевич Штыров кэлиэ. Билигин встречаем Вячеслав Анатольевич Штыров. Встречаем! Сейчас он говорит тыл. Миигин кыбаатыла. Пока. Пока.